on oluline rääkida sellest, et Ukraina võitleb meie eest ja Ukraina võitleb meie tuleviku eest. Ja kuna ukrainlased on nii vaprad ja nad võidavad, siis see inimeste toetus tegelikult me ajas näeme ainult tõuseb. Ja see on väga oluline hoida seda inimeste motivatsiooni näidates, kuidas Ukraina võitleb terve Euroopa julgeoleku eest. Soome liitumine NATO-ga on väga märgiline otsus, sellepärast, et kui see on väga tugev sõnum Venemaale, kuna riigid, kes on pikka aega olnud neutraalsed, nagu Soome ja Rootsi, on võtnud nõuks ja otsustanud saada NATO liikmeks. See on ülimalt oluline sõnum Venemaale, aga see on ülimalt oluline ka NATO-le endale või eriti siin Balti regioonis, sellepärast, et mida rohkem sellest piirkonnast on nii-öelda NATO riikidega täidetud, seda kindlamini me tunneme ennast mõlemal pool Balti merd. Ja kui Rootsi ka liitub, on see veel parem ja see tuleb niimoodi.